Kardom Nilimen Sami Merlin Indicatharpi Nili North East Karbi Life News Channel along Birda Thana Bangpi Nali Tompan Isi Pachinya The Mate Birda Namanpi Nona Keleji Pai Tarik Inquira Piarni Nilitum News Channel Hinpen Karbi Anglong Conclave 5.0 Difu Club along Padoponpo Athepi Ken Pon Laki PGR VGR along Bialong Eviction Nang Jipu Ilitum Kadu Kabistami Chini Long Helangti Mate Kirunia Long VGR along Lelam Soluk Sodak Tomon Kejap Ilitum Karbia Ketum Penangan Avia Pik Bunanglo Lasi Nanglitum VGR along Lelam Jong siang tung kopini karjukang tung aso duplo tang te halabang sorni ilitum kadu kabi chito pen klardak pen ilitum chitan chimung ponrola halabang sorni penelist tumapan nang litum rata pan sitame nang litum kopima karjukang tung ason sitame nang litum penelist tumapan karjulong ji apor sitame nang litum pana tikponpo tangte ilitum halabang sorni kadu kabi chito pen ilitum chitong pen VGR along le eviction nang ji alam ilitum kadu kabi klardak pen chitan chimung ponrola Tangte halabang suarni tarik inquira clear ni litum chitong loda. Tangte dometak me kardong.